Известная поэтесса Урие Орталан выпустила новую книгу «Vatan sevgisi». Это сборник песен «Итог многолетнего творческого пути поэтессы». Более 10 лет назад она начала писать тексты песен для известных крымско-татарских артистов. Большинство из них стали хитами и полюбились большому количеству слушателей. 10 yıl devamında yırlar yazdım. Olar böyle belli bir kölemde toplanğan soñ Uriye Edemova maña teklif etti. Dedi: "Kel, bir cıyıntıq çıqarayıq. Em maña da oñaytlı, em yahşı, авторский право degen şey saqlanıp qalına". Metinler, men de razı oldım. Урие hanım сотрудничает с известными исполнителями. Это Асие Сале, Нариман Балич, Алие Бекирова, Фатима, Диджей Бебек, Асан Хайреддинов, Марлен Ситаров и многие другие. В книге «Vatan sevgisi» собраны тексты более 100 песен. İlk bölük vatan yırları, soñ çeşit mevzuda grajdanlıq yırları ve elbette ebediy sevgi aqqında sevgi yırları. Книгу издали в ограниченном количестве – в 300 экземплярах. Поэтесса уверена, она будет полезна и интересна широкому кругу людей. Tedbirlerde milliy yırlarımız yañğıray, estrada yırlarımız yañğıray, balalar bu yırlarnı icra eteler, amma metinlerini, doğru tam metinlerini internetten qıdırmaq kerek ya da, meselâ, eger men yazğan olsam, maña muracaat eteler. Böyle bir kitap çıqardıq, endi oñaytlı olur, men bellesem. Сборник «Vatan sevgisi» уже ждет своих читателей. Приобрести его можно в крымско-татарских книжных магазинах. А Урие Орталан будет продолжать радовать своих поклонников новыми произведениями.